Peue na keuntungan minyeuk nyan, paket blangko nyang teudapat minyeuk hana ka hana. Peue keuntungan? Nak bèk gadôh minyeuk, meukapai-kapai cit minyeuk uroe nyoe. Nyang ka lôn peugah ilôn untuk menyengsarakan rakyat. Dak na DPR nyang teupiléh, lé-lé piôh-piôh boh jitôb bantu. Hana pernah berpikir bagaimana jalan keluar. Peue manfaat cit beurasa. Kaum muslimin yang berbahagia, nyoe bandum untuk meresahkan ekonomi. Nak cepat keberhasilan awaknyan. Maka nyoe malam nyoe, dum takalon. Nyang keujeuet ni watèe ipancong moral generasi muda nyoe, ipeugah ilèe undang-undang lé Yahudi. Barang-barang Yahudi, dia peulagot bak pemerintah Indonesia. Maka pemerintah Indonesia peugah undang-undang. Saboh contoh pelanggaran HAM. Nyan di Palestina mak 24 jeuem ipoh ureueng Palestina lé Yahudi. Teungoh-teungoh geutu'oh ék ijtima. Nyang teungoh seumayang, hana kira, meusidroe ipoh teungoh seumayang. Teungoh tu'oh ék, ka sidroe-droe ijtima cit. Tapi peue hana pelanggaran HAM? Pakon keunoe nyang meukat HAM keunoe Indonesia? Ci tanyong dak? Nyan ipeugah lam dua boh undang-undang nyang cukup fatal, disetujui oleh pemerintah nyang na di Indonesia. Jih tukang peugah undang-undang lé DPR, putra. Aneuk geutanyoe ipeugah undang-undang perlindungan anak. Lôn watèe lôn beuet-beuet jameun, geupoh lé teungku bubena awé reumok dua krek. Sampai lôn pajoh ôn Quran dua ôn. Lôn mama-mama ôn Quran pun lôn uji geupeugah pajoh Quran, trang até. Nyang ban hék hai tacun geupoh. Dia peugah bak ma teuh geupoh lom lima teuh, geupoh dari bloe teuh mantong. Bèk dua goe keunong poh. Uroe nyoe tajok keu aneuk bak teungku di Seumeubeuet. Geuwon punyueng di teungku. Di rumoh kamera punyueng, dari bajèe buyah itanyong, kamera punyueng peugah. Oh, teungku na. Irah jaroe-jaroe, yah ijak jua teungku. Kalau memang ya poh nyan lôn. Seunang neubeuet, neubeuet han seunang, bèk na poh-poh lôn. Nyan ban kheuliah bak teungku. Tajok bak sikula, idrop-drop rumoh sikula, idrop mulai sikula, cuci, pula-pula guru. Nyan peubeungèh yah, ikan ipeugah undang-undang perlindungan anak. Hai tem peubuet peue aneuk di rumoh. Tapoh keudroe. Beungèh polisi, jak drop lé polisi. Hana poh-poh aneuk. Meunyoe aneuk poh yah, rab jam malam lé lôn polisi, hana nyang keu yah poh aneuk. Nyang keujeuet aneuk ka beu jeuet keu bui ngon dum. Bèk ilèe aneuk adoe ka neucegah perbuatan, aneuk droe ka jeuet neucegah lé. Na polisi tukang drop. Nyoe undang-undang perlindungan anak. Ipeuleumot ngon atra nyan. Ipeugah saboh teuk anak di bawah umur. Anak di bawah umur 18 thôn. 18 thôn. Dalam agama Islam, aneuk di bawah umur 13 thôn. Ka 18, 13. Sabab meunyoe di bawah umur gohlom taleuek huköm. Pat geucok 13 thôn dalam Islam, Nabi 13 thôn di Jabal Qudus geutanom keutauhidan lam tuboh manusia. Setelah 13 thôn geutanom tauhid lam tuboh ureueng lé Nabi, geupeurintah lé Allah Nabi ék u langét, teurimong puasa, haji, zakat fitrah. 13 thôn, tamong keu 14, ka taleuek huköm wajéb mengerjakan apa yang diperintah Allah. Jadi, geucok dalam Islam anak di bawah umur 13 tahun. Sabab geupeutaleuek huköm, meunyoe jih ka akhé balek, ka taleuek huköm. Ibadah pancuri, jak cue kaméng droe. Lapor bak polisi, hei, iperiksa polisi. Ambai periksa lé polisi, nyang cue kaméng droe neupungo. Teuma meunyoe jipungo, idrop lé polisi. Meunyoe idrop, berarti polisi nyan pungo. Kon ureueng cue kaméng. Sabab taklok huköm pada orang yang tak berakal. Jadi, karena 13 thôn di bawah umur dalam Islam, hana wajéb puasa, zakat, haji, dan fitrah. Setelah Nabi ulangi 14 tahun, baru taklok huköm, bekerja syariat gitu. Jadi, kaum muslimin dipeugah lé pemerintah Indonesia, ada program lé Yahudi diperjalankan lé pemerintah, aneuk miet Uroe nyoe di Indonesia, 18 thon digolong di bawah umur. 18 thon. 18 thon aneuk agam mak, ipeuraya pruet inong gob, limong boh. 18 thon aneuk inong, itu aneuk limong boh. Nyan dikira di Indonesia bahwa di bawah umur. Sehingga timbul tawuran. Kalon keudroe. Imé parang sidupa-dupa peugöt tawuran SMA Gurugok ngon SMA Matang. Cuwoh Honda, rampok HP, tak teungoh iwoe sikula, perkosa aneuk dara, meukat sabu-sabu, watèe idrop lé polisi, 22 droe idrop, dua droe nyang umu 20 ngon 21, nyang 20 treuk, nyan 3 buleuen kureueng 18 uroe. 18 thon. 3 bulan kurang 18 tahun. Ini masih golongan di bawah umur. Kembali pada orang tua, rehabilitasi. Maka droeneuh ngon lôn hana iboh itong lé Yahudi karab maté. Nyoe nyang seulamat generasi. Balot ngon bajèe beusoe, ipeurusak moral, bèk jeuet drop jih. Nyoe ban taktik dan strategi jatuh. Maka inoe neukalon treuk. Sabu-sabu bebas. Sabu-sabu nyoe hana peue neuberantas. Polisi han gadôh sabu-sabu ngon polisi. Idrop lé polisi. Ijok bak jaksa. Itulak bak hakim. Isak lam peunjara. Untuk keudeh jeuet keureuja sama peugah-peugah. Sabai peugah lé Cina, meunyoe asèe mandai pajoh ék, urusan mantong mangan, keucuali asèe ka beulakèe. Han gadôh. Kaum muslimin berbahagia. Pasai lhèe boh dalam KUHP, pasai ringan, pasai seudang, pasai brat. Nyoe keuh nyang meukat. Nyang ka neucok nyang brat, nyang ringan, nyoe ka jeuet keu reusia umum hana hireuen. Dua nyoe bintang jenderal, Kapolda Jawa Barat, TN, Peuli Minahasa, jenderal. Nyoe nyang deuh, nyang hana deuh, hana até. Barang bukti cok ipeubloe, ban saboh kawan meusangkot. Letnan Kolonel meusangkot dum awai polisi-polisi. Udah ada peugah. Kaum muslimin berbahagia. Data polisi hana geuh bak hakim. Siminggu tu ini sidang, ureueng ka taturi hakim. Sidang siminggu tu ureueng ka taturi hakim. Tunggu kasih mulai jeuet hakim. Dijak aju. Péng acara. PENG. Péng acara. Dia ada peugah pengacara. Péng acara. Jadi, ya, pengacara ini péng ke hakim, ke hakim ka taturi. Siminggu tu sidang ureueng ka taturi hakim. Nyan tujuan melancarkan usaha bandum. Kaum muslimin berbahagia, hana hireuen ka jeuet keu reusia umum. Kiban dari berantas nyoe? Bak ilèe tapeugah masalah dosa sabu-sabu. Masalah aneuk generasi meunyoe teuga ipiep nyan mama ipo. Meusti jak sidroe ngalô ngalô peuleumah inoe. Lagèe moto leumbau lam teuba. Nyan lam teuba Banda Aceh nyan, 20 thon nyang ka likot keu lam na ureueng pungo teuh tamong lôn keunan. Tapi lôn tamong baroesa, reutak-reutak kuah apeuet nyan, tapi susut aja tu. Hana meucukup kem-kem sidroe-droe. Bèk tapeugah keu desya, ilèe hana desya, piep ka beutôi piep aju. Tapi pungo watèe tapiep na ingat nyan. Bangga ipoh ma ipoh yah. Jadi, mi dan sekalian hana mutah huköm, mi tajok bak huköm, ya, nyan beuleueh nyan, ya, peugah lé ureueng. Inoe hai jumpai, kiban hai jum. Hana keunong sera, kiban hai jum. Tabeudôh keunoe, tamè dara keunoe. Dicuti bak bungong lé aneuk agam, kan beungèh teuh. Padahai peue beungèh, peue na keunoe bungong, meulakèe ngon ureueng, bah iman keudeh. Beungèh teuh wak hana keunong cara. Meunyoe keunong cara, kato-kato, tagrot, udah nyoe dibaca teuh malam. Nyoe peureulèe beutôi. Pulang udép musim nyoe, susah. Lheueh seumayang baca doa, Allahumma rizqan halalan haraman, amin keu ramé-ramé. Nyan keuh jeuet mi cara saboh treuk. Bèk peugah desya, peue ya desya ureueng meunan kan. Nyan udah berat Megawati, si hayalan desya nyan. Megawati syeuruga, hayalan, neuraka, hayalan. Na iboh goh hajah, hajah iboh lagèe warong rumah makan family. Hajah Megawati. Nyan lakèe rumoh makan famili, keu ureueng jeuet baju buah na pèng, tu ada famili. Mata kuda, ai bunga ngon nan tu. Nyoe sikureueng boh, sikurang sembilan naga di Indonesia nyoe, neuseusol naga nyan Cina terkaya. Di Indonesia sikureueng droe Cina terkaya, nyan keuh jih latar belakang ekonomi bak jih. Nyan nan kon Cina, nan nan Islam mandum. Ka neupiké pakriban. Nyan bang keu sabon cak tampan, neupiké lureueng jalôi, buat sabon cak tampan ka bangai droe. Cap-cap sampan, tapi bak sabon kon sampan itu, cap jalôi, kon jalôi pokok. Nyan jih agama meunurot lôn, agama keujawen. Agama seumah bak kayèe. Apa jih hana ipeugah syurga? Khayalan ulama-ulama belum tentu ada, dia pun belum rasakan. Wala. Nyang keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, mak dan ayah sekalian asoe syurga. Geutanyoe ureueng nyang mi, takeumbali keupada dasar nyang peureulèe peugah bak droeneuh. Nyoe jih taingat lé geutanyoe, tan huköm aneuk ulèe bèk ilèe tapeugah neuraka syurga. Peugah keu aneuk inoe meupungo pih mantong tapeurunyok hana lé patéh lom. Kiban cara tahuköm sabu-sabu keu nyang gèt? Sabab sabu-sabu hana hireuen, samalanga lam ureueng kupi dua pèng. Mang juta sapo. Teubalong hana raseuki, dua pèng 5.000 sapo. Nyang 5.000 pèng 5 juta bak awaknyan jih. 5 juta 5.000 bak bahasa awaknyan. Bayang lé pèng. Teupeugah ilôn bèk takabô kah 5 juta, kapeugah 5.000. Meurô barang taba teupeugah. Barang kamoe barokon A1 2M siteungoh juta, nyoe 2,1 juta sikilo. Lôn tanyong lé lôn peue barang ka meukat, mumeung hana meuhai guna. Karena Allah lam warong kupi lé seunang keurawéh. Isuk lam keunan bajai, ibeuleumah balong, nyoe barang nyoe. Oh, 2M siteungoh barokon sikilo. Man keu lôn di Samalanga gata jai, gata raya pesantren. Na sabu-sabu sigoe nyan. Meunyoe nyan neutanyong Abu Lahab di Arab jilahé, kai meulakah dra. Ma hana peue tameukat sabu-sabu, hana neukira rot donya, hana peue. Meunyoe teroris neutamong nyan jiba bak utak. Sabu-sabu hana masalah. Jalanan. Nyang keujeuet cara huköm satu-satu jih jalan uroe nyoe. Keuneuk patéh keujeuet hana bèk peugah desya awaknyan, desya peue kira. Ureueng pandai kira keu desya. Peumeunan na pèng beudôh jak u Arab. Woe deh, apun desya. 98% ureueng geutanyoe uroe nyoe, asai woe di Arab ampôn desya. Geupike bak jaga dema di depan teupeu desya. Nyang deuh that na pèng jak u Arab pun desya. Arwah meuwa lôn uroe jih watèe meuwa almarhum Mansurah sidroe mantong sidroe. Yahmin mantong ijak tru, mantong Samalanga, mantong rumoh brôk. Doi inan peugah-peugah haba cilong inan deh mantong almarhum Ayah Yahmin. Sabab lôn tuan nyoe, nyoe kon lôn peugah keu bangga. Lôn peugah telok jalan, cara kerja jih. Ai meunoe lôn peugah. Ureueng ladôm susah keu lôn pike lôn muka ubat. Lôn peugah ilôn meunoe, lôn keuturonan geuh bacut. Pesantren Samalanga nyan, nyan kon ata ma ureueng laén, ata dunek lôn nyang teupeue hajat na piak. Peurumoh Yahmin, dunek keu cit. Cuman, dunek Abi Hanafiah ngon amak Abi lôn adik kakak. Oh, nyan geumeukawen u Tanjongan. U Tanjongan keudeh ngon mi si saudara mak lôn. Waled Hasanun meukawen ngon Abu Nadib. Adangan Abu Nadib meuleuncée daripada Abi Hanafiah. Waled Nuh Samalanga meukawen ngon Gurèe Jalai, Gurèe Jalai lôn apa lôn. Gurèe Kaini abang ipar Yahmin, aneuk peungulông. Mak Yahmin huköm jih kak lôn. Lôn mantong keuluwarga dalam keuluwarga Abdul Muthalib, walaupun lôn Abu Lahab. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, maka watèe meuwa arwah mantong sidroe binan, lôn éh nyan 24 jeuem. Ah, teulat kawa malam gabuk gak teutôt mantong meureutek tuali mantong jaya, Macam muda-muda ôn tian, ho ustaz lôn, ho ustaz kamoe. Dan na kita negara dengan lepas boleh bawa turun mulai. Lôn tanyong geupeugah bak lôn, di Arab geupeugah hana asèe. Hana asèe di Arab. Uroe jih, nyoe uroe nyoe mi awak Arab ka jeuet keu asèe. Nyoe uroe nyoe. Uroe jih beutôi hana asèe di Arab, tapi uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asèe. 2030, 73. Nyan Arab Saudi nyan menjadi Eropah baru. Jeuet jak meuzina jinoe Arab. Mé inong bèk meunikah, bebas teumpat meulonte di Arab. Uroe nyoe. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian asai syurga. Uroe nyoe ureueng geutanyoe asai woe di Arab geukira amphon dosa. 98% meunan muphom ureueng. Sajiwoe haji amphon dosa. Peue baca gadai ya, jiteuboh dosa. Allahumma labbaika. Ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u Tanah Suci, panggilan Yang Maha Suci, keu keudeh teuhadap Yang Maha Suci. Beudôh ya Allah lôn beusuci meulasah drang ilèe baru beurangkat keudeh. Beusuci sinoe baru beurangkat keudeh. Tapi uroe nyoe ureueng paham keu atawa ilèe amphon dosa. Nyang keujih inoe peugöt asèe-asèe laju jak u Arab, woe lôn ka amphon dosa. Nyan peungeurtian ureueng. Maka uroe nyoe meunyoe sabu-sabu bèk peugah desya bak awaknyan. Beuamah péng keu abu nyang di péng jak u Arab, pih hana kawan dipeugah keudroe siapa nyan. Hana that nyang bina buta nyan. Di meunan peugah. Tu jak umrah. Kan paléh siapa nyan. Meunyoe meunan mi lôn peugah bak droeneuh, kiban ka huköm awaknyan uroe nyoe? Secara saboh jalan keu teungku-teungku nyang na ureueng dua, huköm sosial. Ureueng meuninggai rumoh nyan, seumangat manyét peugafan tanom, óh lheueh nyan bèk jak lé sampoe beurangkat. Jipeukawen aneuk bèk jak. Bèk ilèe leumo isi kajak bèk jak. Na keugiatan lam gampông bèk lakèe péng bak awaknyan. Nyoe jok-jok teuka hareuem, ka teuma meuliat. Sijuta ka peugah hanjeuet. Nyan meunan huköm baru sah. Hana pun haram, hase ureueng laén. Nyoe beuneupatéh lôn. Kaum muslimin yang berbahagia, ka. Meunyoe meunan mak, persiapan geutanyoe nyoe, bèk lalè mendidik aneuk keu pelajaran agama. Nyang keujeuet syarat mutlak kan, cara kerjanya kan bulan suci nyoe, bulan suci Ramadan. Sigohlom tatamong lam bulan jih, tanyoe ilèe beusuci. Untuk berhadapan keu bulan suci Ramadan. Watèe meugreb neukalon subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Rata meulasah. Subhanallah. Maha suci Allah. Bèk lé takheun keu Allah Maha Suci, nyang Allah teutap suci. Teuma keupeue takheun keu nyang watèe meugreb beureutoh miming subhanallah. Nyang keudeh bak ureueng inong peue peugah nan teupeu, hana pahala teungku. Hana teuingat keu peureulèe cit, teuingat keu pahala syedara. Geupike pahala di ureueng inong lagèe gajah meudeh meubeuralai meunan. Teudong-dong. Nyang keujeuet takeubuet ngon keu pahala teuingat. Padahai geuseumayang, geutueng seumayang mantong nawaitu raf'al hadasil, mana junub mantong geubaca nawaitu raf'al hadasil akbari lillahi ta'ala. Kaum muslimin berbahagia, nawaitu shauma ghadin an aqdhi fardhi syahri Ramadana khalisatan lillahi ta'ala. Neuseumayang neubaca lillahi ta'ala, neumanoe junub neubaca lillahi ta'ala, segala perbuatan lillahi ta'ala. Watèe neupeubuet ka lillah, ka lil fala. Neumeungaku lam seumayang, tapi la syarika lahu, hana kupeusyarat droe Tuhan. Neupeubuet kon karena Allah, karena sesuatu yang lain, nyan huköm peusyarikat Tuhan. Neuharap pahala, karena neubuet karena pahala, nyan peusyarikat Tuhan. Nyang keujeuet bak malam 15 nisfu Sya'ban baroesa, hinan kheueh peunentuan akhé geutanyoe. Peu kheueh geutanyoe nyoe teugolong dalam Islam atau tidak? 15 nisfu Sya'ban baroesa geutuléh. Oh, Teungku Kasem meutamong dalam Islam atau tidak? Nyang malam nyan keujadian jih. Maka, meudalah sekalian asoe syeuruga. Geutanyoe meunyoe tapeubuet sesuatu kon keurabah syirik. Jadi, barô geuteurimong ibadat Allah, berbuat minallah, billah, lillah, dari Allah, bagi Allah, karena Allah. Nyan neukheun subhanallah watèe mugèe beureutoh mimi gata meulaza, Maha Suci Allah, teupeue hana phala. Takheun subhanallah mi, subhanallah, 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 Maha Suci Allah.